ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. وقال تعالى: والله يختص برحمته من يشاء. وفي آية أخرى: والله يختار برحمته من يشاء. Amma ba'd. Daan tano a piyodi so Allah. Aya inipodi tano ron na zahira. So karaya go langolangowan o kailay tano, kaneg tano, kasima tano, kapikir tano a manga limo na palaya ko Allah. Wa batina, nago so di tano ron katawan ka mababalay a sikreto. Arap ka naman. Miyaona limo. Inipoon ko billion years. Sii ko masa o manga kaadn o Allah a da pn kapakatalingoma o Adam. Kagiya adn a manga taw sa doniya a failure. Ito, aya miyakakasi, aya miyakapagintaw piraman sa doniya na so tlo ka klasi. Isa ka klasi na so Adam. Khuliqa min turab. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Ikadowa na so manga jinn, created from the flames. Inadn o Allah sa tig tano a kadg. Odi na ngoto a tano ta pakapoya ko tatamboso. Bel, bel. Flames. Ikatlo na so shaytan, Azazil, aya angga iyan na so Iblis. Wa khuliqa min nar, na inadn o Allah sa boto, giyangkoto a bel, apoy, na giyanan i miyagingd sii sangkai a doniya. Na aya pagaloyn tano na giyangkoto a limo o Allah a mapayag sa masold. Na piyakatana o Qur'an. Dowa kiyapakaogita on o Qur'an sa ayat a mbida sa tono, wi na isa sa maana. Allahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. So Allah na ipepamili iyan so limo iyan ko taw a type iyan. Ipepamili o Allah so limo iyan sii ko taw a favorite iyan. Ikadowa kiyapakaogita angkanan a ayat na tig iyan a wallahu yakhtar, khatar, akhtar, yakhtaru. Wallahu yakhtaru bi rahmatihi man yasha. So Allahu Ta'ala na ipepamili iyan man so limo iyan ko taw a pkhababayaan. Na giyangkanan a limo o Allah a miyaaloy a ipamili ago da pamili. Na giyoto so pagampaganay a kaadnan ko fitna sii sa doniya. A ramig piyagosay o Rasul a aya miyakagisod, aya miyakapolang, aya miyakatiyoba, aya miyakadagandar, aya miyakakonanat sii ko pagtaw, na so kiyaadn o masail. Giyoto i sabap a giyangkaya soti a galebek a bitowan sa da'wat na lininding iyan. Sa di tano maped sangkaya tiyoba o Allah ko liyo lopa. Sa ililinding iyan on na tig iyan a pat a di penggalebek. Paganay ron na politika, ikadowa na kapmasail, ikatlo na kapmadhab, ikapat na kadarodos. Na langolangon a tabligh a pkhaimbolog sa masail, pkhaimbolog sa madhab, aqida, ago fiqh, na tiyobaan o Allah, na tiyobaan o Allah na pogas iyan a galebek. Ago miyamitsa tiyoba. Benar a pkailay tano a sikat sa Facebook, social media, ogaid na kinowa o Allah sa rasa. pakaid. Sabap sangkoto a skaniyan i miyoyag sii ko tiyoba o Allah, a inibinasa o Allah ko miyaona a pagtaw. A piyakatana o Rasul a da dn a inibinasa o Allah ko Bani Israil a rowar ko kiyapakadakdakl o pakaiza iran. Mbgay tano ron a sampol. Sa timan a ibarat. Gowani a tharoon o Allah sii ko Musa a tharoa ngka ko manga pagtaw ngka a sombali siran sa sapi. Giyoto i maana oto a Baqarah. Suratul Baqarah. Chapter of Baqarah, chapter of the cow. Sombali siran sa sapi. Na o giyangkoto a kiyatharoa roo o Allah a sombali siran sa sapi, na da siran pakaiza, na kiyabda siran. Na aya kapakandamal na tig iyan a antonaa a klasi a sapi i sombaliin ami? Senior, miyakailay, junior, kakoda, antaa ka, ay. Da pn masmbag si pakaiza iran na antonaa a kolor a sapi i sombaliin ami. Taw niyo antonaa i kiyarasa iran. Aya iniorder kiran o Allah na aya sombaliin iyo na, fa innaha baqaratun safra. Loloba kano sa binaning a sapi. Anda ka tiya binaning a sapi? Aya pkhailay tano na kalopa, pagal tano mariga go so kowan. Kowan. Aya order o Allah na binaning. Antonaa i bontal iyan? Na tig iyan a kataya so paraisan. Na piloba angkoto a sapi na sasatiman a kiyatokawan o ingd a sii pn na di pakapagintaw angkoto a sapi sa sold a walay. Na ba pngikit dali. Pakakan. Na iniyagan. Na da dn a inismbag o kirkon. Na aya bo taman a iniyog o kirkon na tig iyan a timbang a sapi aya. Na o aya kilo niyan na 300 kilos, na aya arga iyan na 300 kilos a bolawan. O padapatin iyo man, oto a 300 ka kilo a bolawan. Arga iyan. Ikasokat ta sa isa ka gramos, ka 2,000, 3,500. Na aya pn ba, bali 300 ka kilo. Milyon. Gatos ka milyon na miyapagarga. Na giyanan angkoto a magigit na aya miyafitna. Kapakaoma kiran so rarangit o Allah. Basta di ran oto nggolawlaan angkoto a instruction o Allah. Asar a kiyalakanak rkano na maito, na mala aya tanan a pagistoriyaan. Taman angkoto a okit a sombali on. Na pakapmbot o Allah ko koman. Wi na importante angkoto a target tano a dowa limo. Aya miyakapokaw ko tiyoba sii ko oriyan o Nabi. A giyangkoto a miyanggolawla sa Baghdad. Giya Baghdad na giyanan i kapital a Iraq. Giya Baghdad na biyaloy anan o Allah a darpa a battlefield o agama. Sorang versus Muslim. Aya mitoron sa Baghdad na so Nabiullah Ibrahim alayhis salam. Aya kiyabaloy niyan a city of Baghdad na so Khalif Mansur. Manga taw anan na aya bo i kasosoat iran na di siran gison, di siran polang. Ka aya tindg iran na agama. Opama ka sii sa Lanao del Sur na Butig. Opama na sii rktano sangkanan a manga bangsa tano sa Butig. Antonaa i miyasowa iyan? Aya miyasowa a giyangkoto a pagtaw na maadn angkoto a Mongolians ago Tatarians sii sa katasan, tig tano a ringgabayng. Na sakataw a dai a di nggalbk ko agama. Na oman i pagimbitar niyan ko manga pd iyan a manga Muslim sa nggalbkn tano so agama. Na aya psmbag iran na mabibisi kami sa kapangndao, mabibisi kami sa kapaganad. A katawan tano a so kapangndao ago so kapaganad na paliyogat. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. So katontot sa katao na paliyogat ko babay, mama, ari a tagir bali. A giya i pndalil o manga pagari tano a manga ulama, angkoto a tig iyan a pagampagan i toron a ayat na Iqra. Aya problema na pakasilay so maana niyan, di pakaontol. A giyangkoto a Iqra, na aya kinitoron iyan sii ko Rasulullah na oriyan o kiyapakapslt o Nabi sangkoto a palaw a bitowan sa Jabal Nur. Sa aya kiyathay niyan roo na miyaka 6 month. 39 years and 6 month a idad o Nabi, na mitapok roo. Aya kaporo angkoto a palaw na 2,500 meters. Aya hadith si solitary, pakasorgaan o Allah angkoto a pagari tano a dato. Na style a giyoto na kapanabit sa palaw. A kabaya niyan a matabid iyan angkoto a Ghar Hira ago giyangkoto a Jabal Nur. Na aya na di kami ndaro o manga shaykh na tig iyan a kaoto so norte na aya nga bitiyara ini, sa kami ini bitiyara ini. Kami miyakatabid roo. Makatabid ka roo 2,500 meters. Na sar masa di dalem, 10 meters man. Na ron ka kadiyora so laad na atoro, na ron tatapok. Ron ka di dalem. Miyakanm olan roo. Tig i Ummi Waraqa, si Ummi Waraqa na bota. Ago miyalangan iyan so Tawrat. Ago so Khadijah na miyalangan iyan so Tawrat. Ago aya kaona o Khadijah na miyalangan iyan so Injil. Tig iyan a ikarita ko. Kiyababagoan ako sa walay. Tig iyan a ino. Tig iyan a da a kagdam ako. Anda sii karoma. Tig iyan a miyaka 6 month a katatago iyan sii sangkanan a kowan. Poro a palaw. Ino oto na di na di nggalbkn so misyon iyan. Ay daw, a tig i Ummi Waraqa. O ba ko bo pakailay. Tig iyan a ino oto. Tig iyan a ibt ka o pakailay ako na gaksing o lima o rasul. Na kapakablag ami na kapatay. Tig iyan a ino oto ina. Tig iyan a aya misyon iyan na so misyon o miyaona a manga nabi. Manga rasul. Sktano na kominowa tano sa bisis a ayat sa Qur'an ka di kapakay o ba tano nggalbka a giyangkaya galbk a da a todi a Qur'an. Ino igira a napkn giyangkanan a ulama di itero a tig iyan a da a todi a Qur'an a karina sa mababay sa boto. A langolangon a osol a tablig na adn a todi a Qur'an. Ipagisa. Anda tano kinowa nga 4 olan, 43 gawii. 2 oras ago midi, makamiyamala ago intikal. Smbag. Pitharo o Allah sa Qur'an a tig iyan a, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Sadn sa taw a mitalingoma niyan so satiman a galbk a mapiya na sambiin on a 10. Oro bo miyataman, ka da explain o Rasul, na di kasabotan. Kagiya so ayat na kapkasabota on na igira inosay o Rasul sa hadis. Aya bo dn a bidaan o ayat ago so hadis na so ayat, so Qur'an na so maana niyan na poon ko Allah ago so Nabi na poon ko Allah. Na so hadis na so maana niyan poon ko Nabi, Allah i poon ko Nabi, poon ko Allah so maana niyan, na so basa Arabi i poon ko Rasul. Giyoto i kapkasabota. Aya lagid iyan oto a ayat sa Qur'an a tig iyan a, "Aqimis salah," sambayang kano. Anda mitharo a pat rakaat a Isha, tlo rakaat a Maghrib. So Nabi. "Wa atuz zakah," bgay kano sa zakat. Anda mitharo sa man 40 na salat. So Nabi. So od na oman i sa kabatir na sa aganta. So Rasul. Lagid iyan a ayat. Na di pag-explain na nga manga ulama ka ini na di kasabot iyan a galbk. "Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Sa taw a mitalingoma niyan so satiman a mapiya na sambian on a 10. Oto na pitharo o Nabi. Tig o Rasul a paganay a hadis. Aya mapagidad o manga omat akn a pkaori a kalilid a pagtaw na pagltan o 60 to 70. Sa oto a hadis. Ikadowa pn a pitharo a hadis. Giyoto a paganay a biyatiya a hadis na ipoon ko manga sahabat na taman ko kabagita sa doniya na sa jamaah sa doniya. A omat iyan btn ron. Ikadowa a hadis na piyakasinggay iyan, sabiqun ago akhirin. Miyangaona a pagtaw a mipmamasa iyan ago da niyan daota sktano. Oto na pitharo o Nabi. Tig o Rasulullah, o nggalbk ka o pkaori a pagtaw sktano, akhirin. So panagontaman ko agama sa 10 percent. O, mimbotang oto a ayat. "Man jaa bil hasanat." 10 percent bo a maoyag iran ko panagontaman o manga sahabat. Na so tabang o Allah, inibgay niyan ko manga sahabat na ptot niyan sangkoto a pkaori a pagtaw. Ga. Sktano. Ikatlo a ayat. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ipkhadali akn so manga pagari akn. Tig iran a, ya Rasulullah, antonaa bs i kapipikiran ka rkami? Tig iyan a companion, friend, dayo, bolayoka. A tig iyan a antaa ngka a manga taw a miyakalbi rkami a manga pagari? Na tig o Rasulullah, so taw a da ko iran mailay sa personal, da ko iran maneg sa personal, ka matag toto a miniraot kiran a kasosogoan rakn na siyalag iran. Giyangkanan a manga taw a pnggalbk ko agama, inisobat o man a galbk ko agama, na so sakataw kiran, sktano, na mbalasan o Allah sa aya tingkian a 50 rkano a manga sahabat. Khamsina minkum. Da makatigr so manga sahabat na miyagiraw siran, qala bal minhum. Da siran makatigr. So sakataw kiran a pnggalbk ko agama, da niyan mailay so Rasul, da niyan raota, na mbalasan sa timbang a 50 rkano, oto a minkum. Khamsina minkum, 50 rkano. Miyakagiraw so manga sahabat, aya kapipikir a ba minisalo so Nabi. Qala bal minhum, kna o ba 50 kiran. Aya maana so sakataw rktano di tablig na timbang a 50 ko di tablig a Muslim. Tig i Rasulullah, bal minkum, di, sii rkano, 50 rkano. Subhanallah. Na dodan tano angkoto a ayat. Pira i 10% o 60 to 70 a idad a miyaaloy o Rasul? 4 months. Pira i 10% o 360 days? O di na 366 days ko man sa ragon, 40 days. Pira i 10% o saolan? 3 days. Pira i 10% o 24 hours, 2 and a half hours? Adn a pagaloy, ba miyaaloy sa Qur'an a giyangkai a 40, 40, 30, palaya sii sa Qur'an. Da miyaaloy sa Qur'an, Arabi, di da Arabi, sanawi, Arabi kulliya, doktor, magister, da sa Qur'an. Aya sii sa Qur'an a 4 months, 40 days, 3 days. Tonaa i pitharo o Allah, "Fasihu fil ardi arba'ata ashhur." Lalakaw kano, tig o Allah, ko liyo sa pat olan, sakataw a lima domadarpa, tig iyan a, "Borak, kapakamiisa ako." Tig iyan a, "Oway, oway, na da ngka raota, ka na ipagiza ka." Tig iyan a, "Kapakamiisa ka, da ngka raota." Tig iyan a, "Antonaa i ipagiza ka?" Tig iyan a, "Angkanan a pitharo ka pat olan a, lalakaw tano sa pat olan a. Sii man anan ko manga Yahudi initoron, na ba sii rktano a manga Muslim?" Tig iyan a, "Pitharo a da ngka raota, ka kaliginan, ka na sbk." Aya tinodan ka san a tig o Allah, "Fasihu fil ardi fayanzuru kaifa, fasihu fil ardi arba'ata ashhur fayanzuru kaifa kana aqibatul muttaqin." Lalakaw kano aki a manga kapir, a manga Yahudi, ko liyawaw lopa, daksina, paksina, sbangan, sdpan, sa pat olan. Ka an iyo mailay so ipthalagad o Allah ko manga muttaqin, kipanananggila. Kna ba aya pitharo iyan a muqtasid. Aya pitharo a muqtasid, aya bo sii a pn iyan a manga paliyogat. Da a labot iyan ko sonat. Ka aya bitowan sa muttaqin na sabiqu bil khairat. Asar adn a balas iyan, okay, igalbk iyan. Lagid i pitharo o Allah. Na biyagowan iyan man sa hadis qudsi. Salakaw sangkaya. Tig o Allah sa hadis qudsi, "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la aynun ra'at." Imbgay akn a pasad a tilagad ko manga oripn akn a baratapa sa amal, so balas a da dn magaga o mata iran i ba iran miropa a kapiya niyan. Wala udhunun sami'at, na go da dn magaga o tangila i ba iran maneg a kapiya niyan. Wala khatara ala qalbi bashar, na go tripping siran ka di dn mititay ko pamikiran iran a kapiya niyan. Na inisogo o Allah ko manga Yahudi a lalakaw kano sa pat olan ko liyawaw lopa. Na so kailay niyo a pinakamala i arga a trak. Antaa i matao rkano sa pinakamala i arga a trak? Ha? Ha? Pira? Ha? Da niyan a kimabrik dn a trak a sii sa Qatar. $180 million. Gold langon. Gold langon. 180 million na dollar pn. Pimbalan oto a trak a gold langon a pphakalantak. Pimbalan pn ago pphakaokit sa ragat. Ago pakaokit sa gilopa. Na minibitero na Pilipino. Sii sa Dubai, Abu Dhabi, Na ngoto a Dubai Mall. Na ko makadn ami ron, na pitharo akn si Gob, angging a sign. Pira i arga iyan, tig iyan a ma'am. Tig iyan a pagizaan. Tig iyan a, tig iyan a para di ako kharis-kharis ka langon a pinakamala i arga a truck a manga pipiya i paras na palaya ron na ipaparang. Na service ami sa kalasan, desert. So di iba pakatakad iyan o tabang, para sa mawdi kalilidan. Na so pinakamapiya rktano sii a truck a LCR. Land Cruiser. Ha? Land Cruiser. Land Cruiser. Na barato kiran o ka ba ron di ikhamada. Subhanallah. So kiling ka sii a pinakamala i arga a walay. Tonaa i katawan iyo a pinakamala i arga a walay sa doniya? Na dn da pinakamala i arga a walay a rowar sangkoto a walay Mulkiya. 3,850 rooms. 3,850 a kwarto niyan. Satiman oto a walay na 3,850 a kwarto niyan na igira pzongon na adn a service iyan a giyoto i pzongon oto a kwarto. Wala ron ka bo kala, karang na oto a kala iyan. So kailay niyo a tig o Allah, hay manga kafir a manga Yahudi a pinakamapiya ko doniya, na da dn makangilngil ko ipthalagad o Allah a rk o bagian o miyamaratiyaya. Na tig iyan i paliyogat ko di on kirka pphasiyoy ngka so rk angkanan a miyamaratiyaya, da rka paliyogat a kirk on. Isa nga abnormal. Opama na ka di satar. Ilay ngka ko na oto a walay sii ka. Na simiyongan ka ron a miyakaptolan. Na oriyan na sakn a kirk on, iyo di siyopo. Iyo di pagilay. Ati ini paliyogat ka di satar a ilay niyan angkoto a darpa a matatagd a rk akn, na sakn i di on papaliyogatan. Na giyanan a ayat na inipaliyogat anan sii ko manga Yahudi a manga kafir a plalakaw siran ko liyawaw o lopa, ka sadn sa kailay iran roo a pinakamapiya, na da dn makangilngil ko imbgay o Allah ko miyamaratiyaya. So dapat na kilalakaw tano na kna ba matag pat, ola ka pat sa ragon. So tiyago so Rasulullah sangkoto a girib sa miyakanm ko nan ka pndibilap pn roo a kabaloy niyan a sipat iyan a sipat a Nabi. Sa pakalalakaw tano mambo sa 40 gawii, ka pndibilap pn mambo a sipat tano na dai. Ino oto? Ino oto adn a pat a pat, 4x4? Pat a di pnggolawlaan, kapaliyo-liyo, kapamangni, gandingan-dingan. Ino oto, na ino tano lalayon sa sold a masgit ka pkilnggm tano ko manga malaikat, a mbowat ka na maito a malaikat. Igira ko na tig iran a siya giyoto na may 40 days na bo di miyakaratiyaya, na ikiyalngg man a Iblis, ka sii ka kadjaliyo lalayon. Na ilay ka langon a ko makadjaliyo, ka ko makadjaliyo targo na. Giyangkai a manga loks tano na igira tanto siran a miyagistrikto. Na basta palaya workers na pdisarman iran sa kowan. Cellphone na sa babagoyan na sa, babagoyan na palaya pdisarman cellphone na giyoto. Malo adn a miya-adjust giyoto na manga loks tano sa IBP a tig iran a adjust kano pas. Giyangkai a cellphone na kapdisarman iran, ago di na pdisarman. Na kasoy niyo ko diya maka, opama na khapakay a aya bo i di ptblig oto na di pakaw sa cellphone. Ino oto na sii tano anan inayaw sa kapakabagr o paratiyaya o taw. Pakabagr o paratiyaya niyan na lagid i ka di maod sa cellphone a paparang. Na aya bo kapakandaraw na igira adn a togan iyan a importante a para sa agama. Na mapahad na aya pkakotak na sa manga pd iyan, tero na ka ko na ki pamilya nga giya, na giyoto, kailangan na ko na pakandaraw sa cellphone iyan a tog. Ino oto? Na kagiya 24 hours na nibilap tano a ginawa tano a online tano ko Allah. Para di kataw na aya miyada so ka-online tano ko Allah ka 24 hours na online tano sa Facebook. So aya miyada so mission tano. So ino tano pnalakaw sa 43 gawii, kagiya oto, pagilagabn tano sa masjid. Okay. So ayat sa Quran a tig iyan a fasiru fil ard, isa pman oto a term, fasiru. Giyoto isa na fasihu. Fasiru fil ardi arba'ata ashhur. Giyangkoto a fasihu na tiyago sa pat olan a para ko manga Yahudi. Giyangkai a fasiru na da tago sa 43 gawii para ko miyamaratiyaya, makapbiyar ka. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukadhdhibin. Lalakaw kano ko liyawaw o lopa, da tndo i pat olan, ka open line, 4 months, 40 days, 3 days, sa ragon. Ka an iyo mailay so langolangowan a kasiksaan, kabinasaan. A pkailay niyo a makarondan ko liyawaw o lopa na di dn mambo a porsinto niyan ko kapakarondan iyan sa alongan a maori. Na sii rktano oto a miyamaratiyaya. Aya maana oto a fasiru, na sii rktano a miyamaratiyaya, pagilayn tano nga kipakadadapanas, mas siya miyagatano na di mamangni, odi na lomalkas a matatalandiyan. Na mailay tano oto na, tig tano a di niyan porsinto niyan ko pakadapan iyan sa alongan a maori. Ka an tano matago sa ginawa tano a mala i daradat so galebek tano. Mala i kipantag so galebek tano, di so salakaw a kigalebek on. Subhanallah. Subhanallah. Oriyan o miyakanem olan, tomipad so Rasul. Gimoon o Jibril. So bontal o Jibril na pito ka klasi, na isa on oto a kiyailay niyan on angkoto a satiman a tomapsiya na kiyataya na miyakebed na doniya. Tig iyan ko Rasul a, "Iqra." Na dowa ini sibag o Nabi. "Lastu qari." Matao ko matiya na di ako expert. "Wa ma ana bi qari," di ko matao matiya. Ka nabiyul ummi la ajami, nabi a di matao sorat, di matao matiya. Na kiyaptan a tig, "Iqra," batiya ka na miyalek so Rasul na giyoto, miyanog gagaan. Pelalagoy sa baba. Na ilay niyo man angkoto a ayat ka, aya so batiya na tig iyan, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Aya mbatiya ngka na so ingaran o Kadnan ka a miyangaden. So aya paganay a paliyogat na sibotn ka o antawaa so Allah. Na ba tano di ngomira aya paganay a paliyogat na katotot sa ilmo. Na oman i isa na computer engineer, abogado, miyaribat. Kagiya nga ayat na aya pakaantapan na paganay a kedegen ka na antawaa so Allah. Na sii sa katablig na pinakamisyon a pegolawlaan tano na aya bo a di tano di pamagaloy na so Allah. Ino oto? Na makaisa ka matero so Allah sa lalan ko Allah, na timbang a 10 ragon a simba. Allah. So Allah i pakapatay, 10 ragon a simba. So Allah i pakaoyag, 10 ragon a simba. So Allah i miyangad, 10 ragon a simba. Anda i matatago a ayat? Suratul Araf, verse 46. "Falamma sakata Musa anil ghadab." Gowani a tig o Allah a ba da kagagaligali ko Musa. "Akhadha fil alwah," na biyatiya so kitab iyan a Tawrat. "Wa fi nuskhatiha," na aya misosorat on, "huda," na toroan, "wa rahmah," limo, "lilladhina hum li rabbihim yarhabun," ko manga taw a sisalimbota on ko Allah. Na roo niyan miyabatiya a giyangkaya, "Ya Rabbi, inni ajidu fil alwahi ummatun." Kadnan ko, na miyatoon akn sangkai a kitab akn a Tawrat a pagtaw. "Qawluhu fi sabilillah li ajlik." So katharo iran sa lalan ko Allah a para rka, "khairu min ashara sanawat," na tomo a di so 10 ragon a simba. "Faj'alhum ummati," na pagapalaya ko a manga taw sangkai a nabi iran. Tig o Allah, "Hum ummatu Ahmad." Lagid iyan man paroman, tonaa i miyabatiya on. Kadnan ko, na miyatoon akn sangkai a kitab akn a Tawrat a manga pagtaw a giya bo katitindg iran ko walay o pagari iran, jawla. Sa aya bo katitindg iran ron na nomanayo siran ka pzalam so dalil. Na pagaliyon. Na aya katindg o katitindgan ka ko walay a pnayawn ka a mbgan ka sa da'wat a para ko Allah, na tingki a sii ka tomitindg sa Baitullahil Haram ko masa a Ramadan a kapapantagan a Lailatul Qadr. Allah. Tingki a 84 ragon. So aya maana niyan na 10 timan a walay a kanjawlaan ka na equivalent a 840 ragon a simba. Tonaa pn i matatago? Kadnan ko, a tig iyan, na miyabatiya akn sangkai a kitab akn a Tawrat a manga pagtaw a moripori a pagtaw. Aya last a pagtaw. Ogaid na bawal so langon o pagtaw i ba makasorga o di makasoldaan ko sorga a moripori a pagtaw. Sktano i paganay a palakan ko sorga. Adn makatigr so Musa na tig iyan a pagapalaya ko rka sangkai a nabi iran. Na tig o Allah, "Hum ummatu Ahmad." Na aya pakaiza, aya kadakl a miyabatiya o Musa a bantogan o ummatu Muhammad sii bo sa katablig. Di siya pd so alim, di siya pd so ustad, di siya pd so imam, di siya pd so apiya antonaa a klasi a degree, ka aya pakatatana sii na sii ko manga taw a dii nda'wat sa para bo ko Allah. Pd siya so Buddha, pd siya so Misibu, pd siya so kagiya kabaoto na miyamankaw, a mitawbat, na minda'wat, na makasosold sa giyangkaya. Katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya bo dn di tharoon na para sii ko Allah. Para sii ko Allah. Na aya kadakl a bantogan a giyangkaya ummat o Muhammad na 500. A para bo sa kada'wat. Na kagiya taman-taman, matag tlo a miyaaloy tano ron, na kagiya taman-taman a ba dn miyagiraw so Musa, "Allahumma ij'alni min ummati Muhammad." Pagapalaya ko rka ya Allah, a tapiin ako ngka sii ko manga ummat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Piyagapalaya o Musa a mapd rktano. Na bali tano a pag. Na oriyan oto. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya kiyapaganad ngka na antawaa so Allah, so kapakagaga o Allah, so bagr o Allah. Para di kano ron kapaspasangan, na patpatan di bilap tano sa poso. Tonaa a pat? Aya kadiri so sa Mranaw, na so taw pkhabogaan ka na aya ngka para pegonotan. Na so taw a pagonotan ka na aya ngka sasarigan. Na so taw a sasarigan ka na aya ngka ipkhalk. Pat. Mahabbatu lillah, ta'atu lillah, at-tawakkal ala Allah, at-taqwa Allah. Ma-develop ko poso ka so babaya ko Allah, ka maito mala a sogoan iyan na pnggalbkn ka, na anda i maito mala a sogoan o Allah na pnggalbkn ka, na maito mala a kagiya ka maoto na kanggalbka ngka ko sogoan o Allah, na siyarigan ka so Allah, anda i kasarigi ngka on na inikalk ka. Na sabap sa maito a babaya tano sii ko Allah, na maito a kapagonoti tano ko manga sogoan iyan. Na kagiya maito a kapagonoti tano ko manga sogoan iyan, na maito a pananarig tano ron. Na kagiya maito a pananarig tano ron, na maito a kalk tano ron. Pandapatin iyan man angkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oman i, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o so moriyataw o Adam, law anna ibna Adam farra min rizqihi. Oman i o so moriyataw o Adam na palagoyan iyan so sokatan iyan. Giyanan a hadis na ipsimbag sa giyangkaya manga taw a tig iyan a miyataman o da giya tablig na kiyalipatan so kawiyagan iyan. Farra min rizqihi, palagoyan iyan so kawiyagan iyan. Palagoy, awaan iyan so sokatan iyan. Kama yafirrul, sa lagid o kapphalagoy tano, al-maut, o kipkhalk tano ko kapatay. Na mataan a pakatalingoma rka dn so rka a bagian ka a sokatan ka, sa lagid o kapakadaan sa rka o kapatay. Aya pasal. Di na ba siya ipagoman. Ino oto? Wallahu khairur raziqin. So Allah i mapiya i kapririzki. Ino oto? Walillahi khazainus samawati wal ard. Rk o Allah so maito mala a matatago ko langit ago so lopa a paaran. Na pitharo iyan a, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Skano a bigan iyan sa malaom, skano a bigan iyan sa maito, skano a bigan iyan sa medium, skano a piyamgan iyan sa kadato, tamok. Na nggastoan iyo anan sa para ko Allah a inibgay niyan rkano. Kna ba ka pakatatanan, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Nggastoa ka giyangkanan a inibgay akn rka, tig o Allah, inirizki akn rka. Ka aya maana isa na pklim iyan a rk iyan. Miyakakonan ato. Piyakalangkap o Allah sa Qur'an, "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara." Hoy, manga manosiya, palaya kano pkhalaklak. Palaya kano pkhadowadowanan. Wallahu ghani, so bo so Allah i kawasa. Aya kapkhailay ngka ko dato na kawasa. Maada sa ginawa ngka a mas miskin skaniyan a di ska. Ka skaniyan i bo kn ka na isa ka lapad a pangnngkn. Na so dato na kinanglan iyan a milyon. Bid sa trak, bid sa walay, bid sa kaya ano pa. Lang. Na kapipikir ako na ba sii ka, tagin o ba ka mas baka di naman. Kaya bo kinanglan ka na. Na ito. Liyawag tano o Allah. Hay mbawataan o Adam. Na pangonotan kano ko maito mala a sogoan akn. Katagoan ko so manga dato ko poso iran sa gagaw ago limo sa siyapn kano iran. Nago ikalimo kano iran. O di kano, a tig o Allah, pangonotan ko sogoan akn. Na tagoan ko so poso o manga dato sa rarangit ago kagowan sa pakandamar kano iran, sa pangarasiyan kano iran, sa apiya so rk iyo na kowaan iran. Taman sa iyo, da iran siran. Ino oto, na poon iyan ko Allah a giyangkaya a tiyoba ka ba di pakato so sakataw ko 100. Na sktano a 100 sa pagtaw na kagiya da ba on na ngitowan ka palaya a miyangodato. A kiyalipatan so dato o manga dato na biyaloy rktano o Allahu Ta'ala, dnk so rktano na iniparank rktano. Hay moriyataw o Adam, a tig o Allah, da ako man marasay sa kiyaadna ko ko pito lapis a langit ago so pito lapis a lopa. Aw na so dowa timan a roti a mbgay akn rkano na san ako karasay. Subhanallah. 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 Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana ma lam ya'lam. Iqra wa rabbukal akram. Aya maana paganadan iyan na so kapakagaga o Allah, so kapasang o Allah. Di na katawan i pagmasiya ba iyan. Di bo tero na ka, pmlay so Allah. Kapakagaga niyan. Ino oto a? Mailay ngka kagiya ka maoto na karabaw. Na komiyan na gedong. Na kagiya makakasa gedong o otan na mimbowat so gatas iyan a mapoti. Sabap sa kapakagaga o Allah. Kna ba ka pmimikiran sa siyata a rata ago sii ko adi. Ino man i sopat a manga di na imisosopat. Kay bo pa, kowan ka na giyangkaya kiyapangadn o Allahu Ta'ala ko kapakagaga niyan. Na tig iyan a, "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni, karoma ko, tanggobi ako ngka, ka tanggobi ako, sii rakn a di akn khagaga," tig iyan, "Wa omi wara ka katatanang ako man si karoma ka." Pn na giyanan so misyon iyan. Na ikadowa a mitoron a ayat, surah, "Ya ayyuhal muzzammil, qumil layla illa qalila." al-layla nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Isa on a ayat. So kiyatharo o Jibril, tig o Rasulullah, siyabot iyan. Khadijah, daththiruni, daththiruni. Synonym so zammiluni ago daththiruni. Karoma ko na kolobiya, di sibo ago so katenggob. Ya ayyuhal muddaththir, qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ragon a 1990. 1990. Miyakaoma ako sa Raili. Na masowara rakn na aya bo mala akn a amal sa markas. Na paganay ako pakaterjemahan sa Raili na si Mustak Sam. Giyoto so pd ko pito kataw a somiyong sa India, pd si Abdul Wahab. Na igira di mbes si Mustak na angkoto a kapagiraw niyan. Na kagiya so anak na miyakareport sa markas, tig iyan angkoto a tarjema a Pilipino na grabe. Ati iyan oto, tig iyan, sogoan ako niyan. Si Abi Amman na si Maulana Jamshid. Pisignalan ako i Abdul Wahab, tig iyan, mutarjim. Kiyasongan ako si Jamshid. Kagiya mbes si Jamshid, na aya ba niyan na angkoto a, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Na papangoko mambo a ngirong akn. Absu na, miyakareport man tig iyan a Pilipino. Sosoan iyan so lagam akn. Miyapita pman a si Abi Rahman a si Sheikh Ihsan. Giyanan i director, maporo o manga ulama sii sa madrasa sa Raili, wata i Sheikh Bashir a miyaona ani Abdul Wahab Amer, a minibdl akn si ama iyan. Na mimbayan na kagiya marangit a mama. Kathoroba niyan a kolor, da maporo, na so salamin. Na kapapantagan a bayan iyan na di tidaw a Baghdad ago Iraq. Wad-dabbaba, war-rassasa. Na di ako mambo di ikowat. Miyakareport pman, tig iyan a duplicate. Tig i Abdul Wahab a sakn. Miyapita na si Abdul Wahab na kiyaptan ako na tig iyan sakta. Na miyontod si Abdul Wahab sa kowan na miyontod ako sa diwang na pagtong ako siya kowan. Pagtong ako siya o di mbayan ka kagiya di ka di terjemahan sa angkoto a Pilipino. Mastorat a si Nasip a tengda minsan marogo. Si Fahad Masorong, sa Giran na miyakamogi general lang. Si aki niya Jamal, si Isa Baloy. Na kagiya ko mbayan si Abdul Wahab na wira Haji. Mata ko wira Haji. Kaya di na ako niyan to makaona miyakatako. Miyapita na tig iyan a kowan. Tero ano so angkoto a Pilipino. Ay igira a pkn na prngan a kami niyan na skami i pkn na tlo kami si Jamshid ago si Abdul Wahab ago sakn. Ya Allah. Na inipondo na inipato niyan na igira a pkn na sobo. Na siya ko pagondod. Na igira di mbayan na dodo niyan a ngariyak na pagiro niyan a ngariyak na di mbayan. Na palad ka taw na tiyoro, na popok na ka so mic, na makano. Na talaw na ko niyan, tig iyan a rota giya sa sold. Rota sa sold. Di, ay, miyalit kami siya kowan. Ijma sa lagi to, siya kami pkaya kowan. Sold. Na giyangkoto a pag-explain akn a bayan i Maulana Mustak Sam. A giya i mapapapas ko manga Muslim sa doniya. Imanto a kapapantagan. Giya kadowa, fikruddin ago juhduddin. Awida akal ko agama, ago panagontaman ko agama. Giya galbk a kananabii ago kararasoli a da ko manga Muslim imanto a di iran tarimaan. Di ba kiran da. Na ilay tano angkanan a dowa. Fikruddin, Suratul Muzzammil. Juhduddin, Suratul Muddaththir. Wa tig i Sheikh Mustak Sam o sambi sa maana a giyangkai a Zammiluni, Suratul Muzzammil na Suratun Nabi. Wa tig iyan o sambi a Suratul Muddaththir na Suratul Rasul. Tonaa i pitharo iyan? Hay, psalikombo, qum fa'andhir. Ya ayyuhal muzzammil, hay psalikombo, qumil layla illa qalila. Di ka psalikombo na osara nga so kagagawii ngka sa simba ko Allah. Nisfahu, odi na kalokan a gawii, aw inqus minhu qalila, odi na amay ka pkapita, aw zid alayhi, odi na isgi ngka, wa rattilil Qur'ana tartila, sa tomitindg ka sa di ka di bagimbitiyarai ko Allah, sa nggolalan sa kapmbatiya nga sii ko Qur'an, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ka pkisanggolaya mi rka giyangkai a galbk a soti a mapnd a giya so da'watu ila Allah. Muzzammil na alas 6 sa kagagawii, na taman sa alas 6 sa subuh, 12 hours. Muddaththir. Ya ayyuhal muddaththir, hay, psalikombo. Qum, tindg ka, tig o Allah. Fa'andhir, di ka psalikombo. Fa'andhir, pakaingka ka manga taw. Miyataman sa satoran. Adn pn imanto a manga taw a ba dn piyakay niyan so satoran. Inisogo iyan pn ko manga nabi so satoran. Adn a aya ba niyan tod sii ko agama. Apiya da nga pagilaya sa Qur'an a palaya ngka on khaton. Pitharo o Allah sii sa Suratul Anbiya, "Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun." Antonaa riya nga manga barahala a so skano na pzimbaan iyo? Na sii a pinggolawla o Ali bin Abi Talib ko miyaoma niyan a manga mama di isetor a siyagadan iyan, na giyoto kiyaptan iyan. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Antonaa ngka manga barahala so skano na pzimbaan iyo? Aya maana a barahala na piyagtaw-taw a sapi, piyagtaw-taw a koda, ago kagiya kaboto na ribor to a taw. Giyanan i bitowan a barahala. Na ilay niyo a sa torang a palaya matatago a ribor, cross, ago giyoto a kagiya kaboto na koda. Na taman imanto na di tano di kampinga. So manga nabi na misetor, so manga rasul na misetor, so ali na, Allahu Akbar. Ikadowa ayat a Qur'an, Suratul Ma'idah na, da dn a tig o Allah a ba rkano kisogo o kadarmt ago so kasetor na rowar sa morka. Subhanallah. Na, qum fa anzir, pakaingka ngka so pagtaw, ka miyataman sa tinda, miyataman sa kandagang, miyataman sa kambasok, wa rabbaka fakabbir, miyapagosay ngka na so kala o Allah, kapakagaga o Allah, wa thiyabaka fatahhir, na sotiya ngka a ginawa ngka sii ko kambaradosa, war rujza fahjur, na oriyan iyan a nggalbk ka sii ko agama. Alas 6 sa kapipita, na taman sa alas 6 sa gagawii na Muddathir. Aya maana, Muzammil na lo, gagawii na pnggoraok ngka so Allah para sii ko manga taw. Muddathir na ati, ka da on na psogoan ka so manga taw para sii ko Allah. Aya karaya ka kasaboti tano ron, na so gobernador, congressman, mayor, na aya middleman, na pagltan ago so campaign manager, ago so elector. Gagawii na da dn kano campaign manager so dato. Sir, giyangkai a pamilya na da tano makowa. Giya a pamilya miyakowa tano, kiyabgay sa 3,000, 300. Giyangkai a pamilya na giya da tano ron makowa. Na tig iyan a mapita na songay ngka oto na pagosaya ngka kiran, marangit ako, mala ko igogaw so manga sipat akn a manga pipiya. Gagawii na adap na so dato ka di mamangondor. Na da on na di magoperisyo nga, pag-explain iyan kiran so sipat o dato iran. Walillahi masalul a'la wa laysa kamithlihi shay'un wa huwas samiul alim. So Allah a maporo ago mala a da a isa niyan, na gagawii na pnggoraok tano so Allah sa para ko manga taw. Na da on na campaign manager tano o Allah, psogoan tano so manga taw sa para sii ko Allah. Na giyoto i kakadn o toroan o Allah. Lagid oto, na giya i mapapapasar tano a fikruddin ago juhduddin, panagontaman ko agama, ago galbk ko agama. A da tano ma-explain piyapiya giyangkoto a limo a dowa ka sii tano bo matataman sangkoto a masa a kagiya kaboto na di kapaganada o Rasulullah sangkai a kabaloy niyan a nabi, rasul, a kapnggalbkan iyan a da'wat, na sii sangkai a katablig, na katharo o manga loks tano, na basta a makaptolangan a miyaka-enroll ka na kindergarten. Basta makaptolangan a miyaka-enroll ka na kindergarten. So sa maoto, akseptado tano a da tano paka-step sa grade 1, grade 2, up. Ka matag tano bo dn imanto, kindergarten. So kababaloy tano kindergarten sa nggalbk, na pagisgan tano, pagisgan tano. Ka sadn sa kapkaotan tano na kapakarani tano sa darpa sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangnin tano sii ko Allah, ikalimo tano niyan, ago ikapdi tano niyan. Ago aya mala na sii tano niyan posa sangkai a galbk. Baloyin tano o Allah ka sangkapan angkai a galbk. Pakisabotan iyan rktano sa roo tano ptapatay. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah.